Bâdâ kanca panèka jhât dâ' lakona, sampè' essop nèka dâ' sè bângal aghântè. Ghulâ andi' kanca. Essop solat dâ' bângal aghântè. Jhât ghânèka bi' la nèng ghânèka la ta' bâ-obâ. Istiqomah jhât. Awuh, mangkèn mandhina orèng. Nyerrop, ghi. Dhâddhi dubes. Dukun besar, kan. Mandhi. Mandhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ guru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama dan tokoh masyarakat, kong-langkong Ketua Ta'mir Masjid Al-Khairi beserta segenap pengurus, otamaèpon sahibil bait, sahibid da'wah, sahibil farah was surur, Kiai Muhammad Hafid. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ panitia penyelenggara malam peringatan Maulid Nabi sekaligus haul dari hadrat almarhum al-maghfuri lahu Kiai Muhammad Khalil, sè haulèpon ampon kapèng ke-14. Sè molja Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon. Sè molja para rabu hadirin muslimin, èbhu-èbhu hadirat muslimat rahimakumullah. Kalabân talafudz alhamdulillahi rabbil alamin, ma sya Allahu kana wa ma lam yasya lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ongkapan rasa puji syukur dâ' ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan, otamaèpon arè samangkèn bâdân kaulâ sareng ajunan ghi' èpasalamet bân Allah, èpasèhat sareng Allah, èpalanjhâng omor sareng Allah, lanjhâng patobhâdhân. Saèngghâ kalabân bekal abâ' sèhat bân lanjhâng omor, bâdân kaulâ sareng para ajunan malem arè samangkèn ghi' bisa alaksana'aghi sèttong papakon dâri Ghustè Allah bân Ghustè Kanjeng Nabi, èngghi ka'dinto at-tafaqquh fiddin, memperdalam agama walaupun tidak berada dalam sebuah lembaga formal, lembaga non formal. Karna mènabi ampon seppo maso'a lembaga formal, sè jelas ta' kèra ètarèma, ampon seppo dhimèn. Tapè kaulâ ajunan malem arè mangkèn kalabân kaleggâ'ân pangghâliyân dhâri panitia. Kong-langkong Kiai Muhammad Hafid menyediakan sèttong sarana. Bâdâna pangajiyân umum mènangka tafaqquh fiddin. Alhamdulillah, kaulâ ajunan bisa ngajhi, Musleh bisa morok. Sè ka'dimma ka'dinto aropa'aghi bur-lebbhurrâ orèng-orèng sè paraddhu ka Allah. Karna ka'dinto mènangka papakon dhâri Allah bân Rasulullah. Malar moghâ para rabu bhâdhân kaulâ sareng ajunan pagghuna kenceng, pagghuna lebbhur ngajhi bân memperdalam ilmu agama, mengingat semakin akhir kabâdâ'ân ka'dinto, semangat untuk tafaqquh fiddin ampon semakin lontor. Kalabân tandhâ para bapa', para ebhu, jujur napa bhunten, èakonin napa bhunten, tapè nyata di lapangan. Pendidikan otabâ lembaga pendidikan sè èssèna ka'dinto murni at-tafaqquh fiddin, memperdalam ilmu agama, saporana cangkolang, kurang perhatian dhâri pemerintah. Kong-langkong sè èkoca' madrasah diniyah takmiliyah. Ghân nyamana bhâi pon mencurigakan, èberri' nyama takmiliyah. Takmil nèka artèna penyempurna. Tako' mon è pamadhurâ, tako' pas dhâddhi na'-ghenna'. Padahal madrasah diniyah ka'dinto para rabu bânnè takmil, tapè asasiyah. Kaulâ ajunan ampon mèreng dhibi' dhâri Kè Hafid, Kè Bu. Pengajaran ada empat pokok pembelajaran di madrasah diniyah nèng ka'dinto. Mertong, akhlak. Dua, tauhid. Tello', terro ngajhârâna ibadah sè teppa'. Lèma', terro abâ' ka'dinto ngajhârâna ka santrè ngajhi Qur'an. Nèka lèma' nèka adalah produk penting, èlmo penting sè èlakonè bilâ ètegghu' èsekkenè salamet dhunnya akhèrat. Sè takmiliyah nèka para rabu biologi, fisika, kimia, bhâsa Inggris, pengetahuan sosial, sosiologi, bân ghighi sè laèn ka'dissa'. Ka'dissa' takmil, mon nèka asas. Kaulâ bângal mator enga' panèka, sabâb dân kaulâ jhughân pernah bângal mator di Kementerian Agama èpakon morok sabulân. Dân kaulâ mator. Tapi ini sudah ndak bisa, karena ini adalah bukan wewenang pemerintah kelas kabupaten, tapi adalah pusat. Ka'dinto para rabu, bilamana kita tidak giat menggalakkan dari bawah, bila para kiai, para ustad ka'dinto ta' maodi' kadhi panèka para rabu, sedangkan pemerintah sudah tidak ada perhatian, maka ke depan siap-siap na' poto kaulâ bân ajunan ta' ngartè aghâma sama sekali. Siap-siap. Bilâ la ta' ngartè aghâma sama sakalè, "Hatta idza lam yubqi aliman ittakhadzan nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fa dhallu wa adhallu." Bilâ la tadâ' orèng alèm, bilâ la tadâ' orèng sè ngartè aghâma, ghemmet, asat, obus orèng alèm, maka orèng-orèng ka'dinto akan mengangkat pemimpin-pemimpin yang bodoh. Budhu napa? Budhu aghâma. Bilâ la budhu aghâma, pas ètanya'aghi tentang hokom aghâma, maka mereka akan memutuskan dengan keputusan yang tidak berdasarkan ilmu. Fatwa tapi kosong dari ilmu. Akhirnya napa? Fadhallu wa adhallu. Mereka sesat, tapi juga menyesatkan orang lain. Wal iyadzu billah. Bocor para kiai, para ustad, ghi' open makè la tadâ' bâjârna. Betul. Open, makè la dâ' bâjâr. Woi, bâjâr, Kèyaè. Bârâmpa bâjârna? Dhu jhâ' sabulân 100, dhu ta' nèng kabelli roko'an kana mon teppè' sabulân. Dhu jhâ' roko' mangkèn saghâmi', Ibu. Berarti ghân pa' pak la tadâ'. Lerres ghi? Tapi coba pendidikan-pendidikan yang non berlabel agama, pendidikan umum, bârâmpa bâjârna, ajutaan, apa polè ghi' ollè dana sertifikasi. Bhender. Akhirnya apa yang terjadi, Bapak? Ghâlânon, saporan, saporan. Ghulâ ghâliyâ' kèng kodhu mator nèka. Ghâlânon, ghâlânon. Akhirnya profesionalisme di budina para rabu dikesampingkan, sarjana agama ngajhâr olahraga. Ca'èpon, "Idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiris sa'ah." Ca'na kabhâr. Ca'èpon Kanjeng Nabi, bilâ bâdâ sèttong urusan èbâghi ka bânnè orèng sè mampu, yap-siyap ka ancorna. Loh, bagaimana mau profesional bila mana dari bawah sudah tidak dibangun tentang ilmu-ilmu keagamaan? Sajjhâ'èpon Al-Imam Al-Ghazali, anapa thalabul ilmi panèka faridatun, ma' bâdâ Allah. Ma' bânnè nakira, tapè ma'rifat. Artinya apa? Al-ilm ka'dinto adalah ilmu sè bisa manyamporna kaulâ ajunan ibadana. Èngghi napa? Èngghi sè ghellâ', sè lèma', ghâruwa sè wajib. Jelas èngghi? Torè, jhâ' rèng dhâng-kadhâng wali murid pajhât padâ korang perhatian jhughân, Pak. Jhâ' rèng ghun soro tanda tangan ra pottra-pottrana ta' endâ' polana dhin madrasah diniyah. Polana madrasah rè-sorèna, ya, Pak, la beddhi, Pak, èko la rèt-corèt racongè. La tolès dâ' iyâ. Apa? Arèya jhân soro tanda tangan, ta' kèra tao ustad rèya-rèya. È dimma soro maju? Mon nong-nong jhân, "Madrasah ini harus maju. Kalau memang mau biaya besar, harus maju." Ghâlânon èbâlik bân madrasah. Mayu èpamajuwâ, kor bâjârna maju kèya. Lerres napa bhunten? Apa mon otak madrasah panèka para rabu mon kèyaèna ghenna' kantona pon èpasanèka, èpasanèka, èpasanèka. Makè èpasanèka, èpasanèka, mon dâ' bhândhâna. Bâ padâ, padâ ngangghuy monitor, ngangghuy monitor kèya padâ, padâ. Ngangghuy slide padâ. Dhâddhi ngajhâr la ta' osa ngangghuy kapor, padâ mayu, mayu. Kèng dâ' emma abhândhâna. Padâ madrasah diniyah mayu ngangghuy dasi kèya. Mayu, mayu. Èpaghântengnga asapatu'na pantofel. Kèng mon bâjârna 100.000 ta' rèng pantofel bârâmpa? Tèghâl nèka nyaman pidato ta' omes nèka, pon. Di budina ponapa? Jhâ' rèng mamaso' ka sakola'an panèka ampon setengah hati, akhirnya alumninya menjadi alumni setengah-setengah hati juga. Jhâ' rèng ghân niyat bhâi la lobâr. Mayu pas sakola rè-sorè ana'na bâ'na, tèmbhâng amaèn. Betul, betul. Torè, ghulâ ta', maaf, maaf. Bukan mau mengenyampingkan Maulid Nabi. Kèng nèka sè ghârâbâ kadhâ'. Polana nèka sè dhâddhi masalah. Mon Maulid Nabi, ajunan la ngaghâli Nabi kaulâ ajunan, cè' moljâna ampon, jelas. Mayu, abhânta lapangan bhâi ghâllu. Marèn, wah, Maulid Nabi. Emma, acarèta Maulid Nabi tentang sifat-sifat Nabi, mon ta' èlakon aghâbây apa kèya? Pagghun ghâbây bur-leburan nèka. Dâremma pidatona Kè Musleh, lebur èko. Marè, marè. Apa? Apa rogi panitia sè apa-apa ghi' buru terop ngoca' rempa' ro. Bârogi panitia bundu'an bânnya'. Ghi' buru paghi' nambâ polè. Tadâ' mobil dâteng ghi' buru, ghâjâ' mie. Dus mie, dus aèng. Ghulâ mèkkèr, ini harus ada hasil. Dan ghulâ jhât ngarep, jhât. Dâ' remma marèn Kè Hafid sambutan. Pagghun bâdâ curhat marèn. Ghi' buru. Oh, è bab rèya berarti. Mangkana bi' ghulâ, wah, langsung nèka gayung bersambut nyaman. Dâri sambutan ghulâ, wah, empacenthar mangkèn sanèka. Tegghâl sampèyan, sampèyan ngartè. Yâ bânnè ngartè ta' ngartè. Cè' ngartèna, gheng tema ta' ngartè ghâruwa. Sebab pilihannya ini ada dua loh, Pak. Lembaga pendidikan itu pilihannya ada dua. Kèyaè napa soghi sakalè, biayai wah kabbhi, otabâ sampèyan peduli. Nah, pilihannya ada dua. Coma pèkkèr sampèyan mangkèn pas èbâghi kabbhi ghâllu, non. Pottrana sampèyan, sampèyan sè aproses ghâllu, nah. Sè a-lockdown. San la dhâddhi, pasra'aghi ka kèyaè. Nèka ka kamma. Kèyaè la katempowan. Kan logikanya begini, anak itu kan disebut wau lam dal walad. Berarti kan tombu, berarti bâdâ bhârâng tombu. Artinya kan ollèna men-tamennan. Betul? Lah, anak ini kan ollèna men-tamennan. "Nisa'ukum hartsul lakum, fa'tu hartsakum anna syi'tum." Kan men-tamennan. Bibit apa sèra sè ngangghuy kocca nèka? Jagung bisi dua. Sabâna kamma sè ngangghuy jilbab nèka? Jelas ya? Ladang, hartsul lakum, ladang. Lah kan berarti kan ollèna men-tamennan, ètamen bân sè lakè, èsempen bân sè binè', tombu-tombu pas dhâddhi belta. San la dhâddhi belta, ècabut belta, èbâghi ka Kè Hafid. Ka'dinto Kè Hafid, rèng ajunan pènter carana atanè. Ajunan kan ka'dinto insinyur pertanian, Kè Hafid. Oke, tètèp ka Kè Hafid. Kè Hafid sè alandu'. Kè Hafid sè namen. Bâdâ rebbhâ sè arao Kè Hafid. Bâjâna mon orèng sè matoro' sambi nya-tanya'aghi ka Kè Hafid. Obângnga buthok bâdâ enten. Lah kan begitu kan. Lah ini namanya tanggung jawab, Pak. Jhâ' padâ nya-tanya'an. Matemmo ghu'-lagghu' san la wisuda. San la molong èpolonga dhibi'. Sala Kè Hafid ta' but-sebbut. Tanya'aghi mator ka Kè Hafid, "Buthokka bâdâ, Kèyaè? Men-tamenna bâdâ, Kèyaè? Ajunan uang lellahnya saponapa, Kèyaè?" Jelas itu. Apa boleh ya Kiai Musleh untuk mengambil sesuatu dari itu? Boleh. Banyak ulama menjelaskan, boleh. Boleh. Bahkan para rabu, kaulâ pernah mangghi carèta neng Al-Fawaidul Mukhtarah li Salikit Thariqil Akhirah dari Habib Zain bin Ibrahim bin Sumait. Ka'dinto sè makompol dhâbuna Habib Zain ka'dinto Habib Hasan, Habib Ali bin Hasan Baharun. Ka'dinto para rabu, è dâlem kètab ka'dinto bâdâ carèta seorang pejabat dulu pernah nyabâ' pottrana ka sèttong kèyaè pakon ajhâri Qur'an. Ta' dâpa' sajuz, ka'dinto ternyata para rabu pejabat ka'dinto pas aparèngana obâng bânnya' ka ghuru ngajhi panèka. Pas ghuru ngajhi ka'dinto adhâbu sapanèka, "Ta' langkong nyo'on sapora, tidak pantas bagi saya menerima bayaran gara-gara ngajhi Qur'an panèka." Apa kata pejabat? "Ambu nyong jhâ' aghuru ka orèng kadhâ' jârèya. Mayu. Mayu. Molè, molè. Nyarè kèyaè laèn." Sampè' santrè panèka mator ka abana, "Ba, mayu èyallè kaulâ, Ba. Jhâ' aghuru ka orèng ngajhâri, na'." "Aponapa, Ba?" "Innahu mustahinun bil Qur'an." Kèyaè ngajhâri jârèya ta' tao jârèya, Cong. Ajhâri ngèna Qur'an. Qur'an rèya larang, na'. Ta' cokop tang pèssè rè sè èbâghi. Gara-gara ngajhâri bâ'na ta' dâpa' sajuz. Ta' cokop, na'. Ghi' korang, na'. Katèmbhâng latèna kèyaèna bâ'na jârèya ngajhâri Qur'an ka bâ'na. Bâ'na bisa maca Qur'an, ta' cokop tang pèssè. Mayu, Nyarè kèyaè laèn. Begitu nih. Mon mangkèn kan bhunten pas sakalangkong. Lerres ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Kecuali memang di pesantren atau lembaga pendidikan itu memang punya komitmen tidak ditarik biaya, beda. Berarti siap ma' kaèn kan dâ' iyâ. Iyâ mon dâ' bu-dâbu, mayu sambi pèkkèrè. Dhâddhi, ca'èpon dhân ghulâ, madrasah diniyah nè padâ bân demokrasi. Apa demokrasi? Dari rakyat, untuk rakyat, oleh rakyat. Dhâddhi, madrasah diniyah nèka dari rakyat, oleh rakyat, dan untuk rakyat. Mayu, bânnè ghâdhuwânna kèyaè. Kèyaè yang mengelola. Dhâddhi, Kè Hafid ka'dinto adalah leader di samping juga manajer, gitu loh. Tapè segala sesuatunya, empèyan mèkkèr, "Bâ' dâ' remma Kè Hafid, yâ? Bâ' bârâmma Kè Hafid?" Begitu. Buru ghâgghâ. Ya, sadar tak sadar, pokokna la ngabâlâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, arèya ta' morèd, dah. Oh, aro, ana' gua HP. Sè dâ'-adâ', aduh, aro. Ghânèka, Pak, santrèna. Pottrana sampèyan ghânèka. Ghânèka sè mapellengngenan Kè Hafid ghânèka. Oh, aro. Ghu tao jhâ' bâdâ pangajiân. Jhâ' ghuru apa bâk-rembâk è adâ' katello. Nah, ghânèka, Pak. Sè èadhep dâri bân arè nga' ghânèka. Padahal lè pangghi ka'dinto è kèyaè rampong. Nèka Musleh apidato, cuek dâ' apa. Paham, ghi? Lah, ka'dinto madrasah diniyah. Loh, mompong ghi' kènè' nga' nèka dididik di lembaga pendidikan agama, ghu'-lagghu' jhâ'-rajâna ka'dinto pas andi' akhlak sè bhâghus, Pak. Ghu'-lagghu' bilâ ampon rajâ ka'dinto andi' èlmo pengetahuan agama sè bhâghus. Bilâ agamana ampon dâlem, tauhiddhâ sèpa', ngajhi Qur'anna sèpa', sampè' alampet ka dâdâna, bânnè èlmona pèra' ghun ghân lè'èrra. Karna bâdâ dhâbu, bâdâ Qur'an nèka pèra' ghun ghân lè'èrra. Dhâddhi, ta' sampè' maso' ka dâlem atèna. Nèka sè biyasana pèra' ghun tao èghâbânta, tapè ta' èamallaghi. Bisa-bisa ca'èpon ulama dhâddhi orèng sè monafèk. Ka'dinto para rabu, sampè' ghân dâdâna. Pakellar ampon bâdâ kerusakan zaman ke depan. Ta' èajhâbi bân nèka. Nèka pagghun dhâddhi orèng sè konsisten ajhâlannaghi aghâma. Napa polè pas ghi' buru bâdâ dhâbu dâri Kè Hafid, "Sabulân bhenteng èpabarzanji." Nah, kala makè rèng towana. Rèng towana sè bâdâ barzanji kan kodhu bâdâ berkaddhâ. Ya. Kodhu bâdâ mie goreng nga' ghi' buru rowa. Buru marhaban. Mon ya, ada apa dah? Lewah marhaban. Dhu jhâ' ghi' nè-kènè' marhaban. Bah, nèka nyamana napa, Pak? Ta'dib. Addaba yu'addibu ta'dib. Artinya apa? Mendidik. Nèka mon ta' dididik sejak kecil, Bi. Panjhennengngan ka'dinto anapa ma' pagghun lebur ka molod? Dhu jhâ' mangkèn bulân Rasol. Pagghun amolod. Anapa? Bânnè kèng tao dalil. Molaè ghi' kènè' pajhât lebur ka molodhân. La cekka' è dâlem atèna, can rèng lambâ', la kulino can rèng Jhâbâ. Dhâddhi makè bilâ bhâi pagghun lebur amolod. Ta' tao ka dalil kamma. Apa dalilla molod? Iyâ palèng bâdâ tong duwâ' sè tao. Sè bâdâ napa? Pokokna molod, dah. Nèka lebbi hebat katèmbhâng sè tao ka dalil. Polana ta' ding-ngèdingngaghi rèng nga' nèka. Nèka mon sè tao ka dalil, dhâng-kadhâng mon bâdâ dalil sè lebbi mapanan polè, ampongan rè. Kèng mon sè bâgiyân kal-cengkal, jhâ' berri' dalil, jhâ', pokokna molod, dah. Pangoca', "Abu molod jârèya mongko ta' tao ka dalil molod." Bâ'na la ta' endâ' la lè-molè, kor jhâ' ngakan tang berkat iku. Lho, santrè nè masè nèka sareng Kè Hafid rupa-ropana. Ghu'-lagghu' sè ta' ding-ngèdingngaghi apa rowa. Kan nga' nèka, ghi? Iyâ, bâ'na abhâjâng, apa iyâ? Bâ'na ka masjid, apa iyâ? Jum'atan, apa iyâ? Toman ngoladhi Allah. Oh, pokokna abhâjâng mati, mati bânnya' caca. Nèka mon jhân dibahas, Èbahas. Toman ngoladhi Allah. Wah, iyâ. Èoladhi kalabân apa? Oh, èoladhi. Nèka oleng mèyan. Ghu'-lagghu' pas tatemmo bân satu titik namanya ad-dauru wat tasalsul. Alèng-lèng, lèng ta' temmo koco' bungkel. Pas padâ bân tellor bân ajâm, ro. Kamma ghâllu tellor bân ajâm? Yâ, ajâm. Jhâ' tellor kalowar dâri burina, ajâm. Ajâm dâri apa? Yâ, tellor. Mayu, bilâ sè marè arè? Pak, tauhid itu bukan mau dibicarakan, tauhid itu tapi ditanam dalam hati. Ketika dibicarakan dan dibahas, padâ bân rèng kèla, rowa. Ta' puas, èbâjân paghâdhâlem, soccè apa enjâ', yâ? Èbâjân paghâdhâlem, yâ jân semma' ka pabrik, kan. Iyâ, pas jân ta' soccè. Bilâ yakin mantep la matè, la jhâ' ghuli, yâ. Yâ. Mon jân èbahas, torè, mon ta' parcajâ. Torè, kaulâ mator ka panjhennengngan. Manjheng sakalè. Katondhu, Kèyaè. Kaulâ ghi' buru dâteng dâri Bondowoso. Malem adân kaulâ ghi' ngèssè neng Masjid Jami', Masjid Agung Bondowoso At-Taqwa, pas ngallè ka Wonosari. Pokol 11.30, palèman. Dâpa' ka compo', para'-para' abân langsung ngèssè pangajiân. Ba'da dhuhur ngèssè pangajiân. Pas mangkèn ka kantor. Dhâddhi aleppo' pon. Dhâddhi mangkèn ngakan ghi' buru para' dep-terdep. Sè pas meddhem polana bânnya' rèng moto. Tako' parappa'na nganga. Tako' parappa'na meddhem. Èngghi la mamella' jârèya. Enjâ' ongghuwân. Nèser ka sè moto. Tako' pas ollè fotona ghulâ pas nganga. Èngghi, nèka ghulâ nyambi fresh care, molaè ghellâ' lè pasanèka. Panas, kèng. Jâ' ka. Èngghi. Yâ, jâ' rèng resiko iki, resiko dari sebuah profesi, kan. La profesi nga' nèka la dâ' remma polè, èfitna orèng, iyâ la ta' rapa. Tambu sakalè ghulâ mangkèn sè fitna. Anèka fresh care. Oh, arè. Arè bânnè endorse rè, kèng ongghuwân. Lesso, oke, ghi la tèghâl pon, torè pon. Ah, sama jâ' rèng kobâsa Kè Hafid panèka. Ghun dâteng ghulâ makè ta' pidato, marè ongghu. Kè Musleh rabu, kan. Ghulâ makè ta' ongghâ ka pentas poko', pon. La bâdâ ghântèna terop sè rempa, yâ. Ampon. Para, pon pèrengngaghi. Ghulâ mator iki. Dalam ranah keilmuan, ilmu teologi, ya, tauhid. Sampèyan kan ngartè, lambâ' ghi' ajhâr qadha qadar nèka ènto bâdâ mu'allaq, bâdâ mubrom, kan sanèka ghi. Mon mu'allaq nèka ghi' bâdâ campur tangan manusiana. Dhâddhi bâdâ usaha, bâdâ sanèkana. Mon mubrom, adâ', Pak. Bâcaan Allah, kan sanèka ghi. Termasuk adalah omor. Èbahas umur, rezeki, kan sanèka ghi. Tapè untuk kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, mènta lanjhâng omor nè biyasa. Mala bâdâ duwâ neng kalangan kita, duwâ seppo, nyamana Nur Buat. Enga' panjhennengngan, bâdâ Nur Buat. Ghâruwa jhâ' Nurun Nubuwah, kèng pas èsingkat Nur Buat. Pas ghi' ètambâi Agung. Nur Buat Agung. Iyâ, bâdâ kan? Èngghi. Kalimat nèka, "Tawwil umri, wa sahhih jasadi, waqdi hajati, wa aktsir amwali wa auladi." Bâdâ sanèka. Èngghi mon samangkèn, "Wa aktsir amwali" kasokan, "wa auladi" nèka sè ta' patè kasokan. Ècapo' KB nèka mangkèn. Mon dhimèn, "Wa aktsir amwali wa auladi," èbâca kabbhi sèpa'. Pon. Du'a lanjhâng omor nèka mon èbahas para rabu ta' marè, to. Ma' èpènta jâ lanjhâng. Bo, arèya abâ' ta' rèng ghundhâr mamènta. Pagghun èobâ mon Allah la kasokan. Mon ta' bisa rèya mubrom rèya. Mon mubrom ta' nèng obâ jâ. Dalilla jelas, "Wa lan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Allah ta' kèra bisa mengakhirake dâ' satu-satu jiwa bila sudah sampai pada ajalnya. "Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ta' bisa. Sèttongnga ngoca' bisa, sèttongnga ngoca' ta' bisa. Neng-neng sè nyaman. Bâjâna du'a, du'a. Anapa para rabu? Kita ini kan punya kewajiban hanya berdoa. Penentunya adalah Allah. Parkara Allah sè ngobâ, sapa sè ghighir? Sèngghâ bâdâ ayat, pas ayat ka'dinto amonye sapanèka, "Yamhullahu ma yasha'u wa yutsbit, wa indahu ummul kitab." Shadaqallahul azim. Allah mon kasokan ngosot sè kasokanè Allah. Bân Allah mon kasokan ètettepaghi sè kasokan Allah. Sè aghâbây kapotosan, Allah. Sè ngosot, Allah. Rèng tang-bâtang dâjâ ghighir. Èngghi, ghighir. Ta' bisa. Mon Allah sè kasokan. Kaulâ andi' carèta. Bâdâ kètab nyamana Al-Qirtas, syarana Ratib Al-Attas. Ratib Attas ka'dinto angghidan Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, ghuruna Sayyid Habib Umar Abdullah Al-Haddad, Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Sahibir Ratib. Bâdâ orèng acabis lambâ' ka Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. "Bib, abdhina jhâ' è pondhuk ter ècapo' panyakèt kronis. 2 bulân aghi' matè." Kan teori kedokteran kan begitu memang. Menurut ilmu saya dan hasil diagnosa, kan sanèka, penyakit ini sudah parah stadium sekian, kira-kira umur sekian, kan begitu kan? Tapi itu dokter kan. Pamator nèka ka Habib, "Bib, bâ' bâdâ ca'-bâca'an sè bisa nunda matè?" Mon tar ka ghulâ ghânèka, èjâwâb bân ghulâ, "Empèyan mon andi' kaulâ mènta." Jhâ' rèng-rèng wali. Walina wali kutub, para rabu, èngghi. Walina wali kutub. Adhâbu, bâdâ, èko. Ah, bâdâ. Ponapa, Bib? Ghulâ andi' ghuru. Asmana Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Nèka aberri' ca'-bâca'an ca'èpon dâri Nabi Khidir. Tanggung-tanggung Nabi Khidir. In-mainna bân Nabi Khidir. Mon bâ'-abâ'ân kan ap-sa'ap. Mon Muslim kan ap-sa'ap. Èngghi, mènabi rèng wali, Nabi Khidir. Tanggung-tanggung, jâ'. Ponapa, Bib? Ya Latifan bi khalqihi, ya Aliman bi khalqihi, ya Khabiran bi khalqihi, ultuf bi ya Latifu, ya Alimu, ya Khabir. Baca. Ternyata, san pon ètanya'aghi orèng sè acabis ka Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, panèka palèman ka compo'na. Ka'ènto mon bânnè 2 bulân, 2 bulân lebbi, nèka ta' dâpa' ka compo'. Dhâddhi mon 2 bulân matè ta' dâpa' nèka ka compo'. Dhâddhi terro ghi' tatemmo bân la-bhâlâna, bân binèna, bân pottrana. Tèngghâl kor la tondhâi, wah. Èbot, nyaman la tako' ka matè, mèyan. Makè napa duduwâghi èlakonè. Èngghi nga' ri'-bâri'na ghâruwa, na, mosèm rèng matè asèp-sap ghâruwa. Ghâruwa mon pas bâdâ kèyaè adhâbu pakon ngontal bâlikker, acora' èontal ri'-bâri'na. Dâri ngètèka. Akhèrra èbâca, "Ya Latifan bi khalqi ya Aliman bi khalqi." Tor lekkassa, ollè 2 bulân ta' matè. Jhân sehat. Ya jhân teggher nèng, oh, arèya terro èbâca. Tako' takalèp, tako' matè. Dâpa' ka compo'na, ampon la, sudah bertemu, jhân na'-kana' mangkèn face to face, rèya. Andi' budina pas entar ka pottrana, "Cong, engko' wasiyatta, karajina sènga' engko' matoro' tang ana'." Terros begitu, la marè apolong, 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 tapangghi, ta' pas bâdâ sowara, roh anjing. Ternyata teppa' ka sowarana Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Ma' èpangghi bân Habib. Ambu jhâ' bâca malolo, la dâpa'. Pas ta' èbâca, matè, Pak. Hah? Ka'dinto para rabu. Dhâddhi bâdâ. Dhâddhi saè mon apal. Tako' matè. Ya Latifan bi khalqihi, ya Aliman bi khalqihi, ya Khabiran bi khalqihi, ultuf bi ya Latifu ya Alimu ya Khabir. Pon. Jadi, intinya, para rabu sè abdhina molja'aghi, Kiai Muhammad Hafid ka'dinto, di lembaga pendidikan sè bâdâ ka'dinto semata-mata ingin mengajarkan sebuah keyakinan yang tinggi, sopajâ odi'na ka'dinto pas yakin dâ' ka Allah, yakin dâ' ka pitolongnga Allah, sehingga è dâlem kaodi'ân, apapun yang terjadi, dihadapi tidak pernah ada rasa takut dan rasa khawatir. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo, apa kira-kira sangkut pautnya dengan Maulid Nabi ka'dinto? Bân haul Ki Muhammad Khalil yang ke-14. Tidak ada ceritanya seorang tokoh agama bebas dari tantangan. Ada. Jân nyoro kabhâghusân, jân èkamoso. Bânnya' sè ta' tarèma. Anapa? Karena yang jelas, para rabu, kaulâ bân ajunan tidak dikehendaki oleh setan untuk masuk surga. Paham, ghi? Maka ka'dinto bânnya' ujina. Bisa ghering malolo, tambu sakalè. Bisa dhâng-kadhâng ècobâ dâri na' poto. Poko'en ompama, saporana Ki Hafid, ompama, kèng malar moghâ dâri Jhâbâ kèya. Ki Hafid mateppa' trè-santrè, pottrana aghudhâ. Sampè' Ki Hafid kènto putus asa. Ko' ma' polor moala'na orèng jâ' iyâ tang dhi' sara. Dhi-budhina bâ ambu Ki Hafid. Gagal sudah. Bânnè Ki Hafid kènto sè pangalaman kadâ'. Sèra? Nabi Nuh. Nah. Kaulâ ta' bisa, bhunten, mon to' semma' malolo. Sakè' nèka. Jhâ' sakèng bâdâ anu kassa', sè sanèka. Ghi. Mon nèka ta' bisa, dân kaulâ potong kènto. Nèka polè potong. Berangkadhâ ka Mekkah ghâgghâr dhimèn. Ghâgghâr dâri ghâbâk. Ta' bisa sè pas nèka polè. Ngalandhut nèka. Ta' bisa. Lho, sè sanèka nèka ta' bisa. Saporana, tanang kèng ta' bisa. Mon tegghu'aghi torè. Ghulâ sapidato sini. Beri tangghâ padâ. Kèng mon nga' nèka ta' bisa. Cè' kalemmanna ghulâ nga' nèka, pon. Mara buka dâ' bân, Bu. Mellè ngèdhing. Ijâ rèng ghuru sambi abhânta. Ta' kèra ngèdhing. Kecuali pas sambi katèdung, èsona. Ghuru ngèdhing ghuru. Bânnè èsona ta' nyaman, ghuru sambi abhânta. Mon lakè'an ru ma' nyaman. Ya Allah, ta' mau. Aro kan jauh dâri èsona. Jâ, ta' monyè jâ biyasa. Aduh, ada-ada. Binè'an ada-ada. Aduh, iyâ jâ rèng dâ' èsona. Mara dâ' na'. Ngisru ngono. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Apa la? Oh, betul. Bânnè namong Kè Hafid nèka sè amolaè. Nabi Nuh. Endi' nga' nèka, Kè? Dhu jhâ' Nabi Nuh nèka ngajhâk ka kaomma kaangghuy atauhid. Pottrana ta' atauhid. Sèra? Kan'an. Torè. Pottrana, pottrana rèng dâlem rèya. Anapa ma' sanèka? Nabi Nuh malè ambu jhâ'-ngajhâk. Kanti tella' ana' ka'dinto suatu saat sareng Allah èsebbhut fitnah, suatu saat èsebbhut moso. Mangkana pakon ngatètè. Jadi begitu ana'. Coba pas ambu, ambu jhâk-ngajhâk orèng ka tauhid. Pottrana ta' kèra ganggu. Jhâ' la ujian. Bâdâ sè bânnè dâri ana', binè. Ngoca', "Terros madrasah ghânèka urus malolo, urus malolo." Dâlâ ta' enga' ka kulâ sampèyan, urus malolo, urus. Sanèka. Ta' langkong, Kè Hafid. Iyâ, tako' ongghuwân, ro. Yâ, bhunten, tako' ongghuwân. Dhâddhi, mon parkara ongghuwân, yâ lè dhuli ambu. Nèser ka HP. Enten ongghuwân. Urus madrasah, urus madrasah. Nèka ghulâ dâri kabelliyâ tana bi' sampèyan ghâbây madrasah. Pas è kamma nèka tanana ana'na ghu'-lagghu' nèka. Sanèka, Pak. Pottrana sampèyan nèka ghu'-lagghu' andi' ka'emma, Pa'. Romana ta' andi'. Malolo mèkkèr madrasah. Sanèka. Sanèka, yâ, Min. Bânnè wali ghulâ ghi' nga' nèka, mon. Sèra sè adhâbu nè? Bânnè Muslim. Allah. Ya ayyuhalladzina amanu, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Lalambâ' sè èdhâbuwâghi. He orang-orang yang beriman, sesungguhnya di antara anak-anak kalian, di antara pasangan-pasangan kalian, anak-anak kalian, musuh bagi kalian, hati-hati. Kan bâdâ dhâng-kadhâng. Ghellânon, ghellânon. Saporana, saporana. Sè andi' madrasah pottrana ta' bintang pelajar. Ana'na bhâjing hafal Qur'an. Mayu dâ' emma' rèya. Bâdâ kadhâng sè nèka. Bâdâ. Ongghu. Pas bintang pelajar, pas ana'na bhâjing. Sè andi' madrasah pottrana ta' bintang pelajar sakalè. Sènga' sampèyan jhâ' ngoca'è pottrana kèyaèna. Ghânèka nyamana ujian. Sopajâ kèyaèna ambu adidik. Lah nèka, sètan, ta' ambu sakalè. Kadhâng binè nyaman, ana' nyaman, nyaman pon. Adhukung pottrana panèka. Bisa alèm, rajina, akong-dhukung. Dhâddhi ompama bâdâ obâng ka'dissa', arè bi' engko' lè' èghâbây palèbârân madrasah. Èyatorè, Mas. Sida iyâ, rowa. Èyatorè, Ma. Kèng toghi sangona ajunan bân sangona abdhina ghu'-lagghu' nèng akhèrat. Kèng jhâ' ra bânnè dâ' iyâ, insyaallah. Èyatorè, pon, Ma. Mangkè abdhina andi' emmas, èbâghiyâ, ngèrèng ampon, ghâbây paving. Kèng jhâ' ra ta' kèra. Malarat, malarat. Polana padâ andi' mangkè ghulâ nga' nèka kèya. Dhâddhi, nèka, nèka, Ma, nèka, Ma. Bhuto. Nèka kaulâ ngennèng arisan, Mas. Mon èghâbây kellas anyar, ompama. Kèng jhâ' ra ta' kèra. Ana' nyaman, tatangghâ nyaman, wali murid ta' èjhâ. Ta' èjhâ. Nyombhâng ta' nyombhâng. Napa? Manglo sè bâdâ. Ècobi, ènyambiyaghi arè' bân rèng towana. Pola ta' onèng kan, jhâ' ghulâ tokang carok. Oh. Ghellânon, ghellânon. Semata-mata nèka ujian malè ambu. Sanèka lho. Padâna ghulâ ompama bâdâ masalah dâlem pidato, kèng ghulâ malè ambu. Kèng kodhu koko. Kodhu koko. Nabi Muhammad korang napa dâri ujian? Dhu jhâ' rèng pendukung-pendukung utama Nabi sèdhâ. Wo, mon ghi' bâdâ majhâdhi' endi, Min? Abana Sayyidina Ali, Abu Thalib, ènggi. Abu, mon ghi' bâdâ majhâdhi' endi? Tako' sè rok-ngèrok, ka. Mala rok-ngèrok ka'ènto ausul ka majhâdhi'ân, kan? Ta' langkong atorraghi, ènggi, ka Muhammad, ka ponakana sampèyan. Soro ambu, soro jhâ' terrossaghi. Nèser kassa'. Jhân lobâr ghu-lagghu' kassa'. Napa jâwâbbhâ Kanjeng Nabi? Ta' langkong, Man. Tèghâl makè mata arè bân bulân sè bâ' ka'dinto. Abdhina ta' nyorot. Nèka, nèka. Ècoba dâri nèka mangkat, ècoba dâri nèka mangkat. Dhâddhi, pajhât tidak ada, para rabu, seorang tokoh agama itu ka'dinto bersih dan sepi dari ujian. Tidak ada. Ada berapa ulama dan habaib sè lambâ'-lambâ', sè yokom-yokom. Imam Syafi'i, marè. Yokom-yokom. Tapè ta' nyorot, bhunten. Allahumma sholli ala Muhammad. Tadi, Ghulâ bân sampèyan ngèrèng. Ya, mon cobâna madrasah, cobâna aghâdhuwân pesantren, cobâna bhidhâ-bhidhâ, sesuai bân kemampuan masing-masing. Ya, cobâna sè ghun ta' andi' madrasah, kop-cokop sakaluwargaan, ya la palèng ghun ngekker-ngekker sè andi' motor, ta' andi' motor, wa madâ jhâ' malao' ro kan. Ya, ghun la ro. Tokona sè biyasa odi' pas seppè, ghun lè jârèya la. Palèng ghun pas ngoca', "Acora' kennèng kancèng tang toko rè." Palèng dâ' iyâ. "Acora' bâdâ bherrâs konèng, yâ, adhu." Palèng dâ' sanèka. Mon laèn adâ'. Tapè jhân masemma'. Mangkèn ka'dinto Kè Hafid bânnè soleh, ampon. Musleh. Kèyaè-kèyaè ka'dinto bânnè soleh, ampon. Musleh. Nèka jhân berrâ'. Nabi Muhammad lambâ' ghi' soleh. Ta' patè rajâ cobâ. Jujur, kèng ghuy-angghuy kadhibi'. Jujur Nabi Muhammad ngangghuy kadhibi'. Ghi' ta' ngajhâk Nabi, ghi' ta' dhâddhi, ghi' ta' diangkat menjadi nabi dan rasul. Ghuy-angghuy dhibi'. Jujur, ahli ibadah, ka orèng lambâ', wuh, kabbhi lebur. San la jhâk-ngajhâk, ongghâ dhâddhi musleh, bânnya' mosona, Pak. Mojhâdi'en, Pak, wuh, sè asal ta' amoso, amoso, Pak. Calaka' kakè Muhammad. "Alihadza jama'tana." Gara-gara rèya bâ'na Muhammad mapolong engko' rèya kabbhi rèya. Pèra' ghun ngomommaghiyâ jhâ' Pangèran rèya Allah. Calaka' kakè Muhammad. Ta' èjâwâb Nabi Muhammad. Kèng Allah sè ajâwâb, "Tabbat yada Abi Lahab wa tabb." Allah apa sè ajâwâb? Èdingngaghi. Arè. Kè Hafid nèka mangkèn ghellâ', mon. Muslim, mon. Pagghun bânnya' sè, anu, pagghun. Pagghun. Nèka mon bânnè madrasah diniyah mon, napa ghu'-lagghu' ongghâ ka sanawiyah? Jhân rajâ. Ongghâ ka aliyah, rajâ'ân polè. Ongghâ ka pasantrèn, jhân larang tanana rè, Pak. Nang-tennang la, yap-siyap la. Pas èangghep bânnè bângonna pondhuk rowa, èangghep abângonna ghudhâng. Jhân larang, wuh, wah ngoca'. Atorraghi ka Kè Hafid. Monè belliyâ, jhâ' bâr-tabârân. Bâdâ dâ' iyâna ghu'-lagghu'. Wah ngoca' ka sè binè', "Dinah torot, paghun èbelli jârèya." Bâdâ dâ' iyâna. Kèng ghânèka para rabu, sebuah usaha juga untuk menggagalkan. Apa? Kalakowanna sètan, nyosop. Ongghun tatangghâna ta' wajib, kèng èsosobhin. Èpadhâddhi ujian bân Allah. Sopajâ Kè Hafid ka'dinto para rabu jatuh mentalnya. San jatuh, ambu, Pak. San ambu, ya gagal, Pak. Malarat Kè Hafid sè neng-ennengnga neng è posisi bâk tèngghi sowarghâ ghu'-lagghu'. Kan nèka posisina ta' gung-tanggung ghu'-lagghu'. Taro'na napa? Sowarghâ. Sajâèpon Ustadz Das'ad ghâruwa para rabu. Kenapa ibadah itu berat? Kenapa ibadah itu kok banyak ujiannya? Karena hadiahnya sorga, bukan kipas angin. Kuah. So akal, haram so akal. Jhâreng hadiahnya sorga, dhâddhi ujiannya berat. Apolè ngurus masjid nèko. Masjid nèko polè. Jhâ' èbâjâr, ta' èbâjâr, ketua takmir masjid. Bendahara rowa dâlâ neng dâjâ sè mètong, takomi bâdâ. Pèssè kènè' rowa long-polong è dimma bâdâ pèssè rajâ neng kotak amal, jhâ' tadâ'. 1000, 2000, yâ. Yâ, la palèng mon teppa', mon cè' pojhur 10.000, yâ. Nolè neng kènè'. Ajâriyâ ghi' èfitnah. Pèssèna masjid èpatadâ' èko. Sampè' dâlâ para rabu bâdâ sè ngoca', "Sènga' ngola' è kotak amal pangajiân molodhân. Sènga' mè' pèssèna masjid èghâbây molodhân." Empèyan jhâ' ro'-noro', neng-neng. Èberri' emmè la kala. Èngghi, bâdâ, haram bâdâ sè ngoca' nganèka. Bâdâ, bâdâ. Bâdâ. Ma' tao, mon ko' ta' bânta'a. Oh iyâ, enjâ' sapa laporan ka Kè Musleh? Billahi dâ' rèng alapor. Sè la bânta'a kaulâ. Neng, neng. Ngghi, ghâllu. Ghâllu, non. Nèka kan sè kotak amal, ghuru, bânnè untuk pembangunan, tapi kemakmuran. Nèng Bughyatul Mustarsyidin, ghuru, kan bâdâ. يجوز للقيم بل يندب أن يفعل ما يعتاد للمسجد من قهوة أو دخون وغيرهما مما يرغب نحو المصلين إذا زاد في عمارته. Ollè èkaandi' pengurus takmir masjid, makalowar kas masjid kaangghuy aberri' hadiah ka orèng sè asolat è masjid, malè kenceng entar ka masjid, berri' kopi, berri' om-ro'oman, atau lain sebagainya, sakèrana nambâi kamakmuran masjid. Termasuk sala sèttongnga masjid malè tao, orèng malè tao jhâ' kanto bâdâ masjid, malè makmur masjiddhâ, malè enga' kanto jhâ' bâdâ masjid, malè onèng jhâ' masjiddhâ odi', pas mabâdâ maulid Nabi, makè ngala' kas dhâbuna ulama ghi' ollè. Ma' cora' cengngeng. Dina kaangghuy notobhi pètenna rè. Nah. Kan bânnya' masjid mangkèn èberri' kulkas. Bâh, iyâ ta' ngèdhing kabhâr. Iyâ, mon è dhisa tadâ', mon è kottha-kottha bâdâ etalase, di situ ada makanan. Silakan siapa yang mau meletakkan, siapa yang mau ngambil, umum. Kulkas bâdâ aèngnga. Oh, ta' ngèdhing kabhâr. Masjid Namirah, Namirah, è ka'emma, è Lamongan, sè asolat berjamaah sobbhu nèka èbuwân. Anapa? Karna marè asolat sobbhu èberri' dhâ'ârân. Apa kata pengurus takmir masjid, enga' nèng Jogjarian? Kan bâdâ masjid Jogjarian. Kalau pengurus takmir masjid, ekasnya itu masih ada, itu berarti tidak bisa mengelola, gitu. Kalau ekasnya nol, itu berarti pinter ngelola, gitu. Nèng Jogjarian cèddhâ', pas tompessan la, kan. Kèng untuk napa? Kemakmuran masjid. Èdhâ'ârin. Èghâbâyyaghi nga' fi-kafiyan, dhâddhi orèng kaangghuy adhânte' dhâri solat dhuhur ka solat asar bâdâ kopina. Beuh, nyaman. Sampèyan ngoca', "Boleh, Kèyaè." Boleh, ghi' buru. Jadi kok maghi ngocola dalil polè. Kok dâlâ kaloppaè. Bâh, napa nèng Indonesia? Ma' nèng Indonesia, è Mekka, ro. Marè asolat berjamaah, paghi' entar ka Hilton, ro. Paghi' ngala' kopi, ju'-toju' nèng è halaman Masjidil Haram. Marè bi-kopiyan, maso' polè awudu. Kan begitu. Hatinya biar terlalu tergantung ke masjid. Mon masjid dâ' apana? Hah? Pèra' ghun muslimin, muslimat. Ngèrèng sè ghânjhârannèpon 27 dârâjhât. Hah? Bhender. Apa tadâ' sowarana dâlâ? Orèng dâ' entar dâ'. Bhender, ghi? Tapi syaratnya apabila, bila menambah kepada kemakmuran masjid, gitu loh. Boleh, ndak ada masalah. Tapi ini ada ulama berpendapat demikian. Bagi yang tidak setuju, ya silakan. Keppel malolo pèssèna. Pola mè' abudu. Tegghu' malolo, pola mè' abudu, ra. Yâ, mon ta' èghâbây kamakmuran masjid. Lah, ini, nèka parlona sèra, nè? Parlona Kè Hafid napa parlona masjid? Yâ, apa maghi kacaca? Mon parlona masjid, ngala'aghi masjid, masa ta' ollè? Bâh, kan nèka sè tao pembangunan, pembangunan apa? Wajah laju runggut ghântheng. Apaan sè èbângon, mon ta' kèngèng tètèya polè? Mayu bungkar polè, ma' jârèya lako èbungkar èbângon polè. Bilâ sè marèya? Apa? Ini arola. Arokor la kowat mapossa bhânarè la ontong. Mayu jhâ' pas-trapas. Sala la ta' èbâjâr, kèya, Pit. Bendahara ta' èbâjâr. Èkabânta berarti, Mas. Sampèyan ta' nyombang. Boh, mon kaangghuy kepentingan anu, Kèyaè, lampu masjid, Kèyaè. Embo, sampèyan. Ma'lè tèra' masjiddhâ, tèra'è masjiddhâ. Kèng nèra'è masjid ka'dinto jâèpon ghu'-lagghu' nèng è dhâlem kobhur tèra' jhughân, tapè bânnè mettè' sakakel majâri pulsa. Mon ghun mettè' sakakel, mangkè sapa tao, patè, patè. Pulsana bâjâr. Èngghi, bhender, bhender. Èngghi. Pulsa bâjâr. Bânnè mettè' sakakel. On. Paham, pon? Paham, pon? Nèka nyettop fitnah, nèka nyaman. Dhâddhi, ghulâ ngerrangngaghi nga' nèka nyettop fitnah. Tako' dâlla sampè' bâdâ sè abu-dhâbu nga' nèka. Ya, bâjâna sampèyan mon kèng jhât bâdâ pangajiân pas mator. Tenang, Kè Hafid. Jhâ' nyeddhing ka pèssèna masjid. Kaulâ kabbhi. Huh. Ya, pon Kè Hafid. Cocok. Ya, rèng tadâ' apa. Manglo bhender. Sala bâgi tèro parempa apa. Aduh. Mon mangkèn nèka bânnè kèng tadâ' tokang sarang mandhi. Kèng jhât la bâjâna men-tamennan lebbi bhuto tèmbhâng sè nangghâ' pangajiân. Tamennan nèka mon ta' èojhâni mangkèn apèles. Dhâddhi Allah paham rè ghi' lebbi bhuto rèng men-tamennan. Tamennan sè rambel. Sanèka, pangajiân sè pentèng sukses. Arèya, sella dâpa' ka bâktona, nè ta' ojhân. Sambin ma' ngadâ' ghâllu sè sambo' terop. Ella, dâlla rempa, jhâ' sakèng èpasang ghellâ' kan nyaman. Kèng nèka ghâghâ nèka, Zi. Ternyata dhâbuna beliau, karena rempa pas lebbi ghântheng ollèna. Jhât sanèka tèngghi, mon ollè coba, kèng sekken berarti. Èngghi, pola, pola. Allahumma sholli ala Muhammad. Ollè 56 la, Bang. Sih, lekkas, ya. Mon pèkkèran bârâmpan nyaman. Ya, mon bârâmpan sompek sè madhâddhiyâ sajhâm. Wuh, la, cora' kèng bâdâ rèkat, ro. Nèka kala' nang-tennang la ollèya sajhâm, sih. Sèpa mèyane. Ghulâ berarti bârâmpan lodhâng mangkèn. Kèng mon sè dhu malemma rowa. Wuh, la. Mambu, mambu. Pon, kita lanjut. Masjid marè, pon. Apa sè terangaghi la? Madrasah. Ah, terakhir, ghulâ mator sanèka. Bocor binè'an, rè, bâk mudhi. Mon ghulâ ngoca' terakhir, biyasana binè'an ghighir, biyasana. Lha, nga' nèka cocok ghulâ lakè'an bâ' adâ'. Seppè. Mon rowa bâ' adâ', wuh, ghighir mon. Terros, kè. Ah, nèka ngghi. Ghulâ mator mangkèn ngghi. Orèng sè adhukung masjid, orèng sè adhukung madrasah, orèng sè adhukung mosolla, jhâminna na' potona pagghun èpadhâddhi na' poto bhâghus. Adhukung nèka berarti kan bân sè pèssèna. Bânnè dâ' iyâ, Roma. Bânnè, maè dingngaghi. Bânnè dâ' iyâ. Dâr suksessa, Kèyaè. Bânnè ghun dâr suksessa manono, kan bân sè pèssèna sanèka. Ka'dinto sakadâr, Kèyaè, pateppelan kadârâ. Makè èbuwân mon kadârâ, bu, bânnya', iyâ. Ka'dinto, Kèyaè, kennèng kabelli keripik. Terros sampèyan. Mon enga' nèka sampèyan na' potona insyaallah bhâghus. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a, fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Oh, sapa sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama, palambâ' ka ulama, berarti adhukung ka parjuwanganna ulama. Mon la lambâ' ka ulama, ngormat ka ulama, pas tapalang pottrana ta' alim, ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alim. Jhâ' amin malolo nyombang bân, Bu. Ghun amin mangkè sapa tao. Kaulâ ghun ètanya'aghi bân malaèkat. Dâ' marè ka sowarghâ. Apa bhândhâna? Amin. Apa? Ngalto mèyan sala wala. Afkir. Didiskualifikasi mèyan ngènè. Hah? Kèng tapè mon dukung ghi, dukung ghi, dukung. Wuh, go. Lambâ'. Bân rata-rata orèng sè bâ' lambâ' nè potona molja. Molja. Ongghuna, Ka'. Makè bânnè pottrana kèyaè, Guru. Rèng seppona nèka lambâ' ka parjuwangan, pottrana nèka manto kèyaè. Bânnya' nèka. Bânnè tong duwâ'. Ghulâ mangkèn nèka andi' kalmanto duwâ' bânnè pottrana kèyaè kabbhi. Ghulâ jhât ngala' rèng lowar, aghâbây bu nyai ghulâ. Ternyata para rabu, ètèlitè, ternyata abâna nèka lambâ' ka parjuwangan. Bâdâ madrasah nèng è adâ', bâdâ pesantren nèng è adâ', anu nèng è adâ'. Iki pas cocok ka ana' ghulâ. Apa ta' bisa berpaling ke lain hati? Iyâ mayu can ghulâ. Ènte' ghâllu ko' istikharah. San istikharah, mapan ta, Bu? Iyâ mayu la, mayu. Sanèka. Sè penting bisa morok. Sè penting akhlakka bhâghus. Akhlakka bhâghus, bisa morok, bismillah. Ternyata nèka rèng seppona orèng lambâ' ternyata. Oh, dâ' iyâ, can ghulâ. Mangkana sampèyan, oh, mayu lambâ' pola. Pola mè'. Du-perddu ka anu pola. Oh, ta' langkong, ta' langkong, saporana. Tokoh itu bukan berarti putra tokoh. Bâdâ orèng dhâddhi tokoh. Di atasna tokoh. Enten kadhâng. Imam Ghazali, ghuru abana tokang sul sepatu. Tokang sul sepatu. Yulangna polè, tokang jhâin sepatu. Kèng Imam Ghazali nèka abana luar biasa. Mon bâdâ ulama nyombang, mon bâdâ ulama ajabis obâng, bân jhughân ghellâ' non. Mon alako nèka bâdâ pangajiyân teppa' ka arè Rebbhu, kalakowan sè Rebbhu nèka kalako Salasa polana ngajhi arè Rebbhu. Sella dâpa' ka pangajiyân, èangka' tanangnga abana Imam Ghazali, bân bâdâ orèng morok pas adhâbu, "Ya Allah, ana' abdhina paalemmaghi kadhi sè morok panèka." Adâ' apa? Aghâdhuwân pottra Ahmad bân Muhammad. Ahmad Al-Ghazali, Muhammad Al-Ghazali. Ahmad Al-Ghazali menjadi guru besar di An-Nizamiyah. Muhammad Al-Ghazali, ya, Ihya Ulumuddin, nu. Bârâmpa karangnga Imam Al-Ghazali? Gara-gara abana nèka orèng lambâ' ka parjuwangan, semma' ka ulama, muhibbina ka ulama. Muhib ka ulama, pecinta ulama, pecinta habaib. Dâ' nèka mangkana. Kèng dhâbuna Kè Madani Berbungor almarhum rahmatullah alaih. Pakong. Adhâbu sènèka. Sapa'a bhâi sè lebur rok-ngèrok pesantren. Sapa'a bhâi sè lebur rok-ngèrok madrasah, dhâbuna, pottrana pèttong toron ta' kèra dhâddhi napa. Abu, berra', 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 berra'. Anapa polana? Polana mosona bânnè kèyaè, mosona langsung Allah. Teppa' karna madrasah, masjid, musholla ka'dinto min sya'airillah. Sedangkan dzalika wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Dhâddhi, mon orèng nèka amolja'aghi sya'airillah, syiar-syiar Allah, termasuk orèng sè tako' atèna ka Allah. Tako' atèna ka Allah, ngarghâi ka Allah. Mon ngarghâi ka Allah, bhâkal èparèngana opa sareng Allah. Mon amoso bân syiar-syiar Allah, èbâles bân Allah. Mangkana ka'dinto, mon momondhuk pottra, sènga', Na', jhâ' lang-cangkolang ka pasantrèn. Bânnè lang-cangkolang ka kèyaè, mon rèng lambâ'. Sènga', Na', jhâ' lang-cangkolang ka pasantrèn. Karna terus terang, dhâng-kadhâng kèyaèna nyapora, kèng tolanna pasantrèn ghi' cekka' kadhâng. Tana' kèyaèna, "Iyâ, iyâ, iyâ. Enten, pon, nyapora ghulâ, pon, ta' napa, pon, ta' napa. Empon, èyatorè, pon, enten, ta' napa, ta' napa." Kèyaèna adhâbu ta' napa, pasantrènna apa napa. Sampè' dâlla padhâbu, ngèco' jhârum è pasantrèn, bhâkal ngèco' jhârân è masyarakat. Kan bâdâ. Sapanèka jhughân para rabu, kalakowan bhâghus sè bâdâ è pesantren, marobuk, berkembang, dâpa' ka masyarakat. Abdhina ka'dinto dhimèn neng Pondok Pesantren Nurul Jadid, mon bâdâ lomba pidato, noro' malolo. Lomba noro' malolo. Nèka pon. Oke. Kè Malik Sanusi, ghuru. Sapondhuk sareng abdhina. Kè, ngakènè kè, ghuru apa? Leon Jang. Ghuru lebbi senior sareng abdhina, lebbi alim bân abdhina. Bondowoso, Beringin. Èngghi. Locowan. Gendhengan, kèng towa'an. Jhâ' kaka' kellas, kan seppowan. Èngghi. Dhâddhi, alim. Bâdâ kanca panèka jhâ' dâ' lakona, sampè' essop nèka dâ' sè aghâbây ngala' ghântè. Ghulâ andi' kanca. Essop solat dâ' bâ ngala' ghântè. Jhâ' ghânèka bi' la neng ghânèka la ta' bâ-obâ. Istiqomah jhâ'. Awuh, mangkèn mandhina orèng nyerrop ghi. Dhâddhi dubes. Dukun besar, kan. Mandhi. Mandhi. Arè mon neng pesantren. Bâdâ è pesantren ka'dinto jhât ngurus administrasi mono, no. Administrasi bâghândhâng. Kanca ghulâ kèya dhâddhi bupati. Lepas ngurus administrasi mono. Jhât ta' molè di kantor pesantren. Ghântheng. Dhâddhi bupati. Arèya. Alhamdulillah. Bâdâ sè nokol ana'-kana' mono. Dibâjing. Bâdâ. Bâdâ sè sènèngnga. Bâdâ. Bâdâ la kan. Bâdâ. Mangkana ngastètè neng pesantren. È madrasah jhughân ngastètè. Tanana nèka nolaèn. Nèka lho. Tanana nèka nolaèn. Masjid sapanèka jhughân. Tanana nèka nolaèn. Kè Hafid enten ta' kèra nolaèn. Tanana ya. Mangkana mon bilân ghuru bâdâ pao ghâgghâr ghâdhuwânna kèyaè, toron, mangkèn ta' mèlo dinakana. Jhâ' ghulâ andi' kan buko lè tèmorra compo'. Nyarè maghi sèttong la ta' nemmo. Èbundu' bi' ghulâ, la èlang polè. Ma' bâdâ bât buru pas maèlang bându'-bundu'. Ibu ganggu bi' santrè mondhuk. Ya Allah, kèyaè la ta' mèlo sakan. Kèng neng jhâ' ghulâ sanèka kèya lambâ'. Can ghulâ rè kok èbâles satèya rè la can. Kok lambâ' ampo paona kèyaè nèntè' ghâgghâr. Ya tang di' makè. Kan buko lè patompes mènangana. Boy selep, selep. Mon ta' èkakan bân kabhungkan la ontong. Kan bâdâ carètana almarhum Ra Tohir, Kè Tohir Tabata. Dhimèn kèyaè nè adhâbu, can sènga' mon pao ghi' ta' ghâgghâr, ta' ollè kala' èkowa. Apa jhârân kèyaè talèyaghi kakan pao. Payoddhâk cè' pon. Anu, jhârân, waduh, la lèng-lèng. Ya, pas onjhân gini. Ghâgghâr pao, nda mon rèya ollè. Ya, cerdas rèya. Padâ sè ngangghuy dalil. Napa dalil? Wah, ma' èkala' pao jârèya. Ghâni jâ ghâdhuwânna kèyaè jârèya. Dhu arapa jâ èlmona èbâghi polè ghun paona kok. Cerdas, cerdas, cerdas. Ya, mayu lè bâdâ remma. Kadhi Kè Hafid. Ota jâ sabbhâr, ya. Arè lagghu' rè, marè maso' madrasah. Bânnya' plastikan tuh. Plastik pentol, sempol. Sapoè dhibi', dhu, sapa sè sapoè? Ghi' laèn bangku sè èpapotong, ah. Togel kabbhi. Ya, mon lambâ' kan, Imam Syafi'i ngajhi ka Imam Malik. Kètab panèka sè èbukka' laonan, ma' tako' èpèrèng bân Imam Malik. Cangkolangan. Mon satèya, bânnè ghun kètab sè èkèdhing. Makè ko-sokona èkèdhing. Jhâ' ghulâ onèng ngajhâr na'-kana' wazan fa'lala. Fa'lala yufa'lilu fa'lalatan. Sasana. Wa fi'lalan wa mufa'lalan fa huwa mufa'lilun. Sasana. Ayo baca, ayo. Sè baca nèka bânnè ghun anu, moro terro kanang-tanang bân ko-sokon monyè kabbhi. Fa'lala yufa'lilu. Can ghulâ, lobâr bangku rè marè. Sala sanèka ghulâ ghi' èdhâng-bâdhâng bân na'-kana'. Polana bâdâ, kamma, kelas laèn tadâ' ghuruna, ghulâ kalowar. Ko' ghi' entar ka kelas kana'? Èngghi. Yâ rè, to'-to'a, tasrif papadâ bân anu jârèya, papadâ bân wazanna, fa'lala, apa yâ obâ bân kana. To', to', ayu to' ti' u to' kento'an. Lah, apa sapa ghulâ, Ma'? Sapa sè ngobâ to'-to'atan dhâddhi to'-kento'an jârèya? Ngacong kabbhi sakella. Ghulâ mèkkèr, "Abu, arè pakè pokola lèso kok rè can ghulâ. Bânnya' ghâllu na' kana." Di-budina ghulâ pas ngoca', "Jhâ' olèngè polè kana'." Ghi. Santai rè, na' kana'. Kènè' rèng towana ta' tao jhâ' ustad èkato'-kento'è kadhâ'. Èngghi kan? Èngghi. Arèya rè. Si, ngabâs engko' kabbhi. Atorraghi peggel na' kana'. Iyâ sè nyaman rèya binè'an rèya. Arè kan ta' patè bânnya' maèn. Mon rèya, lajângan. Lèkèr kopè'an, adu, salbut, wah. Urjâ' seragam celmot ka kabbhi mon lakè'an. Cerdas mon lakè'an, kèng ta' bhâjheng, yâ. Ah, makè ghurun kana ka ghânèka. Jhâ' ghi' ta' èpanggil manjheng kadhâ'. Bâ' manjheng, Cong. Tèka sènè kan pagghun ta' kèra apal, tapè. Dhâddhi la mata'lu' kadhâ' rè kan. Èpokola dâ' remma jhâ' la ta'lu' kadhâ'. Èancam ngancam mon morèd lakè'. Bâ'na mon pagghun dâ' iyâ malolo, ta' èpongghâ bân ko'. Ngoca' ngallèya ta'. Sè nyarè morèd malarat. Madrasah jân bânnya'. Pangoca', jân, bahaya arè mon bâ' ngallè dâ' bârâmma. Jadi budina, bâ, ongghâ bersyarat jadi. Ongghâ bersyarat. Iyâ, kèng sè ngajhâk ulangè polè. Mon ulangè polè, patorona polè. Èngghi tadi. Adâ', Pak. Kepè-pè kepè ra padâ. Arè mon engko'. Makè mellèr ongghâ. Nèka teppa' ka morèd budhu nyaman. Si mesem. Ah, engko' arè abhânta bâ'na, Cong. Mon binè'an enjâ' tom-nonton, soro ngapallaghi, ngapallaghi. È compo' nè ngapallaghi Qur'an, è compo' kan santrè mondhuk è compo'. Binè'an nè koltong jâgâ, wa. Koltong malem, jâgâ, wa. Tabung-geruwung è budi. Wuh, mon lakè'an, tabângkang, salbut. Akemmè masjid, wuh, bânnè la mon lakè'an. Mon binè'an, la amonyè, adu, la amonyè la. Mon lakè'an, waduh. Jhâ' ngapallaghi Qur'an bâdâ kopina, yâ. Duh, masyaallah, can. Bu, ma' ngopi kana', ngapallaghi Qur'an. Sia, nyaon, Bang. Mangkana pacenter. Èngghi, kopi yâ, lho. Kaya mabendhes rèya. Apal ta' apal, kopi tompos. Aduh, la ongghu. Ghulâ andi' kanca lambâ' atarakat nèng è asta kèyaè, nyambi kopi ghun sagellas rajâ. Bu, mon atarakat jiyâ bân kèng, tèmbhâng tèdung. Iyâ, iyâ, iyâ. Jârèya can ghulâ pakopiyan ngallè jârèya can. Dhâddhi can la katondhu ngènom kopi. Ta' roko' nonton. Nah, kan, sambi neggu' Qur'an, bâdâ kopi, bâdâ jhâjhâna. Mon binè'an, enten, sampè' tello nèng sanèka, sanèka. Lakè'an iyâ sanèka kèya, kèng enten noro' bân dhângèdhân rowa. Can ghulâ, mon ka ana' ghulâ, sènga', sènga', Cong, jhâ' ghir-ghighiri. Satèya rè na'-kana' ghân kenceng mondhuk la ontong, can ghulâ. Jhâ' jet-tarjet, can ghulâ. Ghân kenceng mondhuk la ontong. Nèka ghân kenceng asakola la ontong, kan. Dina mangkè sambi akaèl dâ' iyâ la tol. Aduh. Nah, nah, iyâ, iyâ, bagus, bagus. Aduh, noro' aghellâ'. Aduh, arè bâ'na sè la ghellâ' napa yâ? Noro' aghellâ'. Polos ta' iyâ na'-kana' nè. Ternyata dunia mereka memang membahagiakan. Mangkana sampèyan mon terro bhunga, la polong bân na'-kana'. Aghâjâ' sè nèka. Na'-ngana'è, na. Yâ, la, dâ' emma' ajâ dâ' la. Aduh, la mellèya pentol ngarana. Malah, kan marèn dâteng, yâ. Yâ, nga' ghânèka, Mon. Ustadz nolès è adâ', è budi ajhâlân. Ta' maèn bal-balan lontong. Ampon saka'dinto, mandhâr manfaata, mandhâr barokah. Jadi artinya apa? Ghulâ bherri'na kesimpulan, nèka madrasah, masjid, musholla, pendidikan, ini satu kesatuan yang tidak dapat dipisahkan, semata-mata untuk bekal perjuangan li'i'la'i kalimatillah, litakuna kalimatullahi hiyal ulya. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora, langsung du'a. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية، صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Pamator dâ' ka sè aghâbâyâ video, ngghi. Ajunan mènabi aberri' judul, jangan yang sensitif-sensitif ghâllu sementara. Contoh, Ki Musleh banyak ujian supaya berhenti ceramah, umpama. Ampon, jhân sara ka ghulâ dhâggi'. Nyarè judul laèn bhâi. Ki Musleh lellah, la iyâ, pon. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.